إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна хьадоьшу вай кхидӀа, иншааллахӀ, Абу Ӏумар ас-Сайфи, АллахӀ реза хуьлийла цунна. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо. فمن الآيات القرآنية التي أوضح بها تعالى صفات من له الحكم والتشريع قوله هنا. Иштта АллахӀ Дала Къуръанан чохь шен билгалдохуш ду вайна аяташа, ма-дарра хьадуьйцуша, шен сифаташа, ша долу хьукма шен хилар. Аьлча АллахӀан хӀокху сифаташца хьан вайна билгалдовлу хьукм шадерриге АллахӀан хилар. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله, боху Дала. Нагахь санна шу муьлхха цхьана хӀуманна тӀехь къовсаделлехь, мел жима и делахь, и хӀума муха ду аьлла долу хьукм шегахь ду шуна, боху Дала. И бохург ду аьлча, муьлхха шу цхьа хаттар далахь, цу хаттаран жоп аша шегахь лоьхийла. Муьлхха шуна цхьа хьукм дезаш делахь, цу хьукманна хьукм аша шегахь лоьхийла. Аьлча шен хьукмо, шен шариӀато бохучу кепара луьттийла аша, нисдойла аша, къастадойла аша шайна юкъадоьлла долу хӀума. ثم قال مبينا صفات من له الحكم. Юха АллахӀ Дала хьан билгалдаьхна вайна, боху кхо. Хьенан ду и хьукм аьлла. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. И ву иза хьайн Дела ала, цунна тӀе хьо тевжина ала, цуьнга хьайн гӀуллакхаш дӀало ахь. فاطر السماوات والأرض. Ву и АллахӀ Дела массо а хӀума кхоьллинарг, стигалш а, латта а. جعل لكم من أنفسكم أزواجا. Иштта ву иза кхоьллина шуна шух а, шун хӀусамнаной а. ومن الأنعام أزواجا. Иштта акхарой а. يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Иштта ву иза гуш а, хезаш а, шех тера цхьа хӀума а доцуш. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء. Шена луучунна ша ризкъ шорло, шордо, ризкъ ло, ويقدر إنه بكل شيء عليم. Шена луучунна гатдо, иштта массо а хӀума ша хууш ву. КхидӀа боху хӀокхо эцу аятах лаьцна. فهل في الكفرة الفجرة المشروعين للنظم الشيطانية من يستحق أن يوصف بأنه الرب الذي تفوض إليه الأمور ويتوكل عليه؟ И шайгара хьукмаш дохуш болу и нах, шайтӀан тӀаьхьахӀиттина болу и тӀагӀуташ, и керста нах, я муьлхха кхин нах а башхо яц, шайгара хьукмаш дохуш болу, хӀара иштта ду, хӀара вуьшта ду бохуш болу, шайгара низамаш дохуш болу, эцу нехегахь, эцу нахехь дуй цхьа а хӀума хӀокху Дала шегахь ду бохуш дерг, стигал, латта кхоллар, я цу наха шайгара хьукмаш дохуш Ӏаш болу, цара кхоьллина цхьа а чуьрк юй, цхьа а буьртиг буй, стигалара цхьа а тӀадам догӀу даийтиний цара? Церан карахь хӀумма ду, я цхьа а де, я цхьа а буьйса яийтиний цара? Церан карахь кӀад дац, церан карахь хӀумма дац. ТӀаккха церан карахь хӀумма ца хилча, дика а, вон а цаьрга далуш ца хилча, де, буьйса цаьргахь ца хилча, тӀаккха цаьргахь иштта бакъо ца хуьлу хьукмаш юкъадаха а. АллахӀ Дала даиманна стигал кхоьллина ша, латта кхоьллина ша, и гӀуллакхаш леладеш ву ша, массо а хӀуманна Дела ву ша бохучу хенахь, даиман ала гӀерташ дерг хӀун ду, цигахь маьӀна хӀун хьадолу? И массо а хӀума кхоьллинарг ша ву, тӀаккха хьукм, хӀума хьанал ду, хьарам ду ала хьакъ верг ша бен вац бохург ду иза. وأنه فاطر السماوات والأرض. Ву и АллахӀ Дела ша стигал, ша латта а кхоьллинарг. أي خالقهما, аьлча, кхоьллинарг ву иза уьш, ومخترعهما على غير مثال سابق. Хьалха хилла йоцуш йолу. Аьлча, АллахӀ Дала хӀара стигалш, латта а кхоллале, хӀара санна стигалш, латта а хилла яц. Цхьаммо кхоьллина а яц. АллахӀ Дала кхоьллина йоцург цхьа а хӀума яц кхечо кхоьллина. Муьлхха хӀуманна хьо тӀехьаьжча, и хӀуманна да, и хӀума кхоьллинарг АллахӀ ву. وأنه هو الذي خلق البشر أزواجا. И ву иза, эцу адамах цунна хӀусамнана кхоьллинарг а. وخلق لهم أزواج الأنعام الثمانية المذكورة في قوله تعالى. Иштта и ву иза АллахӀ Дела, и акхой кхоьллинарг а. Муьлхха акхаро, эмкал, устагӀ, иштта кхидӀа ерг а. ثمانية أزواج من الضأن اثنين аьлла, иштта деана долу аят а. وأنه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. И ву и АллахӀ Дела, шех тера цхьа а ван а воцуша, иштта ша массо а хӀума хезаш а волу, иштта массо а хӀума ша гуш а волу. وأنه, и ву и АллахӀ Дела, له مقاليد السماوات والأرض. وأنه هو الذي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. И ву иза АллахӀ Дела, иштта шен луучунна рицкъ алсам ло цо, шен луучунна рицкъ гатта а до цо. أي يضيقه على من يشاء, аьлча шен луучунна и рицкъ кӀезиг ло цо, гатдо цо. وهو بكل شيء عليم, иштта и ву и АллахӀ Дела, массо а хӀуманца долу хӀума шена хууш, аьлча хӀорангахь доллург хаьа цунна. ХӀинца хьуна хьайн кийрахь хӀун доллу ца хаьа. Хьайн дегӀах хӀун доллу ца хаьа хьуна. Кхана хӀун хир ду ца хаьа хьуна. Хьуна хьайх хӀумма ца хаьа. Цхьаъ лозу хьан, хьайн хӀунда лозу ца хаьа хьуна. Я бахьана кхиниг хила там бу, хьо цец а волуш. Иштта кхидӀа а. Юха хьуна ца хилча санна лазар цӀацӀа дӀа а доьду. Даим лозуш санна цӀацӀа лазар хьа а догӀу, хьуна хьайх хӀун доллу ца хаьа. Амма АллахӀна массо а хӀума хаьа. ТӀаккха боху кхо: فعليكم أيها المسلمون, шуна тӀехь ду шуна, хӀай бусалба нах, أن تتفهموا صفات من يستحق أن يشرع ويحلل ويحرم، ولا تقبلوا تشريعا من كافر خسيس حقير جاهل. Шуна тӀехь ду шуна, хӀай бусалба нах, боху кху шайхо, хаар, довзар, тӀелацар, кхетар АллахӀан сифаташах. Цу кепара шу эцу АллахӀан сифаташах кхетахь, массо а хӀуманна тӀехь и ницкъ болуш хилара, и воцург цхьаьллиг цхьаъ я хӀума кхоьллина, я кхоллуш ца хилар, шу эцу хӀуманах кхетахь, шу кхетар ма ду, хьукум юкъадаккха йиш йолуш верг АллахӀ Дела бен ца хилар. ХӀума хьанал дан, хӀума хьарам дан. Эцу кепара АллахӀан бен бакъо ца хилар, таӀзираш юкъадаха а. Цо даьккхинарг бен нийса ца хилар а. Аьлча хӀара дича и таӀзир ду, важа дича хӀара таӀзир ду. Хуьлийла иза чувуллуш, хуьлийла цунна гӀуда тухуш, башхо яц, я хуьлийла паччахь хоржуш, я хуьлийла пачхьалкх дӀахӀоттош. Муьлхха хӀума далахь а, жима а, я доккха а, хӀара ша долу хӀума кхоьллина волу АллахӀан хьукманца а бен шу и лело йиш ца хилар гойту кхо боху. Ма хуьлийла шу, لا تقبلوا, ма лоцийла аша тӀе, ма дойла аша къобал, تشريعا, цхьаьллиг цхьа хьукум а, من كافر, керстегегара. Ша волуш волу حقير جاهل, сийсаз а, жехӀал а. Керста, والله لا يحب الكافرين. АллахӀанна беза ма ца беза керстанах боху Дала, шена беза ма ца беза керстанах боху Дала. Ткъа ахь цаьргара АллахӀан хьукмаш дӀа а тоьттуша, керстанех, АллахӀан ца безаш болу керстанех хьукмаш хьа а оьцуша, уьш ахь дӀа муха хӀиттабо? Хьо царна мара муха веттало? Хьо царна вела муха воьлу, ахь царна гӀо муха до? ونظير هذه الآية الكريمة قوله تعالى. Кхуьнах тера кхин аят ду иштта лекха волчу АллахӀ Дала аьлла кхечанхьа боху хӀокху шайхо: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Нагахь санна шу цхьана хӀуманна тӀехь къовсаделлехьа, дар-дацар хиллехь, бакъ ву, харц ву аьлла, аша шайна долу дар-дацар, къовсам дӀакховдабойла АллахӀе а, иштта цуьнан пайхамаре а боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча Къуръане, суннате а. Нагахь санна шу далахь ийман диллина тешаш АллахӀах а, иштта эхартах а. Кху аято, кху хьалха ма-аллара, бехкам хӀоттош бу, ийман диллина хуьлуш ца хилар стаг, нагахь санна шайна юкъадоьлларг цара къастош дацахь шарӀаца. فقوله فيها فردوه إلى الله كقوله في هذه فحكمه إلى الله боху. АллахӀа хӀокхахь аьлларг, шу дов даьлча, шайн даьлла долу дов аша дӀакховдадойла АллахӀе, пайхамаре а бохург, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан маьӀна ду хӀокхуьнан санна, فحكمه إلى الله аьлла долу. Аьлча цуьнан хьукум АллахӀехь ду. Аьлча АллахӀ Дала бакъ ву аьлларг шишинах бакъ хир ву, харц ву аьлларг харц хир ву. Цу кепара муьлхха аша деш долу хӀума, иза АллахӀ Дала бохучу кепара бен дан йиш йолуш дац шу. Паччахь харждоккхуш дуй шу? Ду. АллахӀ Дала бохучу кепара шарӀехь бен паччахь харжа йиш яц шу. Пачхьалкх хӀоттош дуй шу? Ду. АллахӀ Дала бохучу кепара бен пачхьалкх хӀотто йиш яц шу. ХӀума йохка гӀерташ ву хьо, хӀума эца гӀерташ вуй хьо? Ву. АллахӀ Дала бохучу кепара бен йохка а, эца а йиш яц хьан. Зуда яло воллуш вуй хьо? Ву. АллахӀ Дала бохучу кепара бен зуда яло йиш яц хьан. Жима я доккха муьлхха хӀума АллахӀ Дала даийтина долу хьукам дуй, цуьнца бен хила йиш йолуш дац хьан. И бохург хӀун ду? Нагахь санна ахь АллахӀ Дала бохучу кепара и хӀума дахь, хьуна дуьненахь меле а хир бу, ял а хир ю, беркат а хир ду. Эхарт дийнахь хьо даржехь хьала а вер ву. Амма ахь и ца дахь, АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам ахь леладахь, дуьнен чохь юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьо, хьайна тӀе керстанал доьжна, ширкал доьжна. Эхарт дийнахь юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьо, хьайна тӀе и доьжна долу керстаналлий, ширкаллий бахьана. Гуттаренна даиман жоьжахати чу гӀур ву хьо. И ду иза АллахӀе дӀакховдада дезаш хилар массо а хӀума. وقد عجب نبيه صلى الله عليه وسلم بعد قوله: فردوه إلى الله، من الذين يدعون الإيمان مع أنهم يريدون المحاكمة إلى من لم يتصف بصفات من له الحكم المعبر عنه في الآية بالطاغوت. Цецвалар хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала шайн даьлла долу дов бохург муьлхха шайх хӀоьттина долу хаттар, хӀара муха дан деза? ХӀокху хӀара муха дича дика хир ду аьлла долу шу хаттар хӀоттаделлехь, и хаттар аша дӀакховдадойла АллахӀе бохург, иштта и доллушехь, и хӀоттийна ду цигахь хӀоттам тӀаккха хьо ийман диллина валахь. Аьлча муьлхха хӀума а АллахӀ Дала бохучу кепара деш далахь, тӀаккха хьо ийман диллина хуьлуш ву. Амма вацахь вац. ТӀаккха цу юкъа йолу иштта хилча, АллахӀан долу сифаташ доцуш болу керста нехан кхеле хьо муха гӀур ву? Керста нехан кхеле хьо муха гӀур ву, АллахӀан долу сифат цаьргахь дацахь? Хьо муха гӀур ву цу керста нехан кхеле, цигахь болу и нах а АллахӀан долу сифат долуш ца хилча? Цундела цо хӀун гойту, шарӀаца бен, цо бохучу кепара, цо гойтуш долчу кепара бен хьан хӀума дан йиш ца хилар. وكل تحاكم إلى غير شرع الله فهو تحاكم إلى الطاغوت. Цу кепара муьлхха билгалбаьккхина, муьлхха бина болу къовсам, муьлхха дина долу хьукум, шарӀаца доцуш долу АллахӀана, иза ду тӀагӀутций дина. Аьлчи муьлхха хьукум хӀоттийна долу шарӀ дацахь, иза тӀагӀут ду. Оцу кепара муьлхха йина йолу кхел, иза шарӀаца йина яцахь, иза тӀагӀутийн кхел ю, шайтӀан кхел ю иза, керстан кхел ю иза, жоьжахати чу вуьгуш йолу кхел ю иза. وذلك في قوله تعالى, иза иштта лекха волчу АллахӀ Дала олург ду кхечанхьа: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به. Хьуна ца го шаьш бусалба бу бохуш болу и нах? Иштта цара боху шаьш тешаш ду хьоьга доссина долчу Къуръанах а, иштта хьол хьалха даьхкина долуш долу жайнашах а теша боху цара. Амма цу юккъе йолу Къуръанаца хьукам а ца деш, цара хьукам до тӀагӀутаца. Амма цаьрга омра дина дара, цу ийман диллина болчу нахе омра дина дара, тӀагӀутица керстанал де аьлла, аьлчи тӀагӀут дӀататта аьлла. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Иштта шайтӀан лаьаш ю тилда галдаха, шарӀах дӀахадош, шайтӀанна, тӀагӀутийн, керстанийн хьукмашна тӀедига. فالكفر بالطاغوت الذي صرح الله بأنه أمرهم به في هذه الآية شرط في الإيمان. Цу кепара кхузахь хӀун гойту хьуна аьлча, тӀагӀут дӀататтара, иза бехкам хӀоттийна хилар АллахӀ Дала хьо ийман диллина хила. Аьлчи, нагахь санна тӀагӀут дӀатеттина а воцуш, тӀагӀутах керстанал дина а хьо воцуш, АллахӀах диллина долу ийман кхочуш ца хилар гойту цо. Аьлчи суна шарӀ деза, амма цкъачунна хӀара тӀагӀут ас леладо бахахь, хьан ийман кхочуш дац. Хьан ийман АллахӀ Дала тӀелоцуш дац. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى, боху Дала кхечанхьа. Ткъа мила валахь а тӀагӀут дӀа а теттина, АллахӀах ийман диллинарг, АллахӀаца ийман диллинарг, и ву иза, боху АллахӀ Дала, тавхьидах тасавелларг, ша цхьаъ варах тасавелларг, ла илахӀа иллаллахӀах тасавелларг, ислам дин чу ваьлларг. Амма мила валахь а тӀагӀутах дӀахаьдда ваций, керстанийн хьукмах дӀахаьдда а воцуша, шарӀан чу вала ца ло. Керстанийн хьукмах дӀахаьдна а воцуша, ислам дин чу вала ца ло. فيفهم منه أن من لم يكفر بالطاغوت لم يتمسك بالعروة الوثقى, боху цундела. Цундела хӀокху аятах вай муха кхета хьуна аьлча, тӀагӀутах дӀахедаш и вацахь, иза ла илахӀа иллаллахӀах тасалуш ца хилар. ومن لم يتمسك بها فهو متردد مع الهالكين. Ткъа мила валахь а цу ла илахӀа иллаллахӀах таса ца велларг, иза хӀаллакьхиллачарна тӀе дӀатухуш ву. Аьлча и керста ву. Цундела дуьххьара дан дезаш дерг хӀун ду, тӀагӀутах дӀахеда хьо, тӀаккха волу хьо бусалба, тӀаккха хуьлу хьо бусалба. ХӀунда аьлча ахь ла илахӀа олу, тӀагӀутах дӀахедаш, иллаллахӀ олий, цхьаъ волу АллахӀана тӀе вогӀу хьо, иза къобал до ахь. ومن الآيات الدالة على ذلك قوله تعالى, иштта кхин аяташ ду лекха волчу АллахӀ Дала далош долу вайна шен Къуръанан чохь. Дала боху: «له غيب السماوات والأرض». Цуьнан шен долахь ду и къайлаха долу хӀуманаш, къайленаш стигаланна а, латта а. «أبصر به وأسمع». Го, хаза, ладогӀа. «ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا». Ша воцург цхьаллиг цхьаъ ма вац цу хӀуманна и долахь долуш. Иштта цхьаллиг цхьамма шеца декъашхо ма лоцийла шен хьукмехь, боху Дала. Цхьаллиг цхьамма цхьа а шен хьукмехь Дела ма лоцийла, накъост ма лоцийла. Цу кепара хӀокху аято АллахӀ Дала хьарам деш ду вайна, вай ша санна хьукмаш дахар. Аьлча вай дӀа а хӀиттина, хӀара иштта хила деза, хӀара вуьшта хила деза, хӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду, хӀара хӀума дича иштта таӀзир дийр ду, пачхьалкх кхоллар иштта хир ду, паччахь харжар иштта хир ду бохуша, вайгара хьукмаш дахар, иза АллахӀ Дала вайна магош дац, и хӀума дара шеца накъост лацар лоруш ду АллахӀ Дала. Цундела боху хӀокху шайхо: «فهل في الكفرة الفجرة المشروعين من يستحق أن يوصف بأن له غيب السماوات والأرض؟» И хьукмаш дохуш верг цхьа а вуй ала йиш йолуш, шена стигалшкаххьий, иштта латтана бухахь дерриге хаьа аьлла. Я цхьа а вуй, я вай хьалха ма-аллара, ша кхоьллина хӀара хӀума ю-кх аьлла, цхьа чуьрк мукъанен гайта, я зинтиг гайта, я цхьа бумбаре кхоьллина, хӀара ас кхоьллина хӀума ю, хӀокхунна чохь долу са сан ду аьлла. Цхьа а вац. Массарна а хаьа и, цхьаллиг цхьанна хӀума кхолла аьтто боций, ницкъ боций, Ӏилма доций. И АллахӀан сифат ду, АллахӀан ницкъ бу, цуьнгахь бен и ба бац. «وأن يبالغ في سمعه وبصره لإحاطة سمعه بكل المسموعات وبصره بكل المبصرات». Иштта я цхьаллиг цхьанна ницкъ буй, массо а хӀума хаза а, массо а хӀума га а, массо а цуьнгахь долуш долу хьал хаа а. Масала, вайга, вай дӀахӀуьтту, нах дӀахӀуьтту, хьукмаш а дохуш шайгара, хӀара иштта хила деза, хӀара вуьшта хила деза бохуш. ХӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, хӀара хӀума дича и таӀзир дийр ду, важа хӀума дича важа таӀзир дийр ду бохуш, шайгара хьукмаш а дохуш, охьахевшина Ӏа парламентхой, кхиберш, хьаькамаш. Амма цаьрга тӀехь хаттар ду: аша кхоьллина хӀума юй кху дуьнен тӀехь? Шу карахь хӀума дуй? Цул совнах стегега шина стеге ла ма ца догӀало. Собар де ахь соьга шинга ла ца догӀало, шаьшшинна рогӀехь дуьйцур ду аша ма олахь. Шина стеге хьоьга ла ца догӀало, я цхьаьнга ла а дугӀуш ойла а ца яло, я ойла ечу хенахь ла а ца догӀало. Амма АллахӀ иштта вац. АллахӀ Далла шена массо а хӀума хезаш ду боху. Цундела АллахӀ Дала шен ницкъ гойтучу эхарт дийнахь хьукум массарна а цхьатера дийр долуш ду. Аьлча АллахӀ Дала эхарт дийнахь ХӀоранга хабар дуьйцуш хир ду барт кхаччалц. АллахӀ Дала мел кхоьллина адам ду кху дуьнен тӀехь. Хилла долуш, хин долуш. ХӀоранга цхьана хеннахь къамел деш хир ву АллахӀ. И ницкъ цуьнгахь бен бац. Цундела хӀокхо хӀун боху? وأنه ليس لأحد دونه من ولي. Иштта я цхьаллиг цхьана долахь вац хьо цу АллахӀан бен. АллахӀан долахь ву хьан. Хьан кхин цхьа а да вац. Цуьнан долахь ву хьо. Цо шен луъург до хьоьх. سبحانه وتعالى عن ذلك علوا كبيرا. ЦӀена ву и АллахӀ Дела, лекха ву иза шена тӀекхуллуш йолчу цӀарах. Цундела эцу аяташ хӀун гойту аьлча, и къайле хууш верг ша цхьаъ бен ца хиларх тера, массо а хӀума хезаш ву АллахӀ Дела, цхьана хеннара. Цхьана хенна. И, масала, мел дукха нах бу кху дуьнен чохь хабарш дуьйцуш, мел дукха хьозий ду кху дуьнен чохь дегаш, мел дукха Ӏалам ду цу хи чохь, цу латта бухахь лелаш, шайн къамел долуш, шайн кхетам болуш. Масала, зингат дистхуьлуш ду вайн сурат Намла чохь ма-хаззара. Иштта хьозий къамел деш ду уьш. Амма вай ца кхета церан къамелах. Амма АллахӀ Дална уьш ша дерриге а цхьана хенахь хезаш ду, хӀорам хӀун дуьйцу хаьа цунна. И ницкъ цуьнан бен бац. Цундела хӀун гойту аьлча хӀокху аяташа, цуьнан бен хьукум доций. Таханлерчу дийнахь нахехьа и кхетам кӀезиг бу. Аьлчи, стигала хьакхоьллина аьлча, хьоьх хоьттуш волу цецву волуш эр ду цо, АллахӀ Дала кхоьллина-кх. Латта хьакхоьллина аьлча, хьоьх цецвуьйлуш къамел дийр ду цо, АллахӀ Дала кхоьллина аьлла. ТӀаккха цу юкъа йолу хьукмаш хӀунда доху ахь? Я и хьукмаш дохуш верг шегара цунна гӀо хӀунда до ахь, ахь и хӀунда хоржу аьлча, цигахь юха а цецвер ву, ахь и хӀунда хоьтту аьлла. И, масала, АллахӀна а ца деш, кхечун ламаз деш волчух цецвер варий хьо? Вер вара. Эцу кепара цецвала везаш ву хьо, АллахӀан шарӀ дӀа а тоьттуш, кхин хьукмаш хоржуш, кхин харжамаш беш лелаш болчу нахах. Иштта цецвала везаш ву хьо. Масала, цецвер варий хьо, ислам дин муьлха дин хоржу вай аьлла. Масала, харжам биккхана, ислам дин ду, жаӀри дин ду, жуькри дин ду, жуьгтий дин ду, тӀулгий дин ду. Кхана харжам бо вай аьлча, цецвер варий хьо? И хӀун ду, сан ислам дин долуш ма ду, эр ма дара ахь. Цхьаллиг цхьа башхо йоций хаийла хьуна цунна а, я кхин хьукам хоржуш волчунна а. Аьлчи, кхана харжам бу ислам динний, жаӀар динний муьлхарг хоржу вай аьлча, хьо цецвала веза, нагахь санна хьо бусалба валахь. Ас сайн ислам дин хаьржина ду, со бусалба ву, аьлла, тӀадам биллина Ӏийр ву хьо, хьо гӀур вац хьо бусалба валахь цу харжаме. Эцу кепара хӀума до хьуна, нахана харжам бечу хенахь церан тобанаш къийса а луш, шена-шен цӀе а техкина, юханехь эцу тоьлла тобано шен хьукмаш дохуш Ӏаш хилар дуй, иза иза до хьуна. Уьш ша иштта Дела лацар до хьуна, уьш ша иштта тӀагӀут бо хьуна. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون, боху Дала. Ша воцучу шена гергахь кхечуьнга ма кхойкхийла ахь. Ша воцург кхин Дела вац, цунна хьакъ волуш Ӏибадат дан, боху АллахӀ Дала. Массо а хӀума хӀаллакьхир йолуш ю хьуна ша цхьаъ воцург эхарт дийнахь. Цундела боху Дала: «له الحكم». Ша долу хьукам шега ду хьуна, боху. И бохург ду, хьанал дан, хьарам дан йиш шен бен яц хьуна, аьтто шен бен бац хьуна, бакъо шен бен яц хьуна. Цундела ма хуьлийла шу хьукмаш хуьйцуш. Амма таханлерчу дийнахь хьукмаш хуьйцуш бу: зина магадо, къаьркъа магадо, хӀума лачкъийначун куьг ца доккху, зина динчун тӀулгаш ца туху, чӀир екъар дӀадаьккхина бусалба динехь. Цхьа а шеко яц, цхьаверг а, масала, хӀума лачкъийначун куьг доккху аьлча, цо хӀума ма лачкъийна, сиха ведда вахана цуьнан куьг доккху моьтту. И иштта дац, шарӀехь цигахь хазне санна чӀогӀа ду и хьукам. Масала, хӀума лачкъийнарг иза кхиъна хила веза, цхьа бехкам. ШолгӀа, и хӀума лачкъийнарг хьекъал долуш хила веза, ши бехкам. Нагахь санна Ӏовдал стаг ву, хӀума лачкъийча куьг ца доккху, я кхиаза волчо хӀума лачкъийча куьг ца доккху. КхоалгӀаниг а цо и лачкъийна йолу хӀума цхьана шен стеган долахь хила езаш ю, шина стеган долахь а йоцуш, я Ӏедал, масала, долахь а йоцуш. Цуьнан маьӀна дац Ӏедале хӀумаш лечкъо мега бохург. Цуьнан маьӀна ду куьг ца доккху бохург. Эцу кепара и стаг ша вуьзна хила а веза, мацаллина лачкъийна а йоцуш свай хӀума. Эцу кепара цо лачкъийна йолу хӀума динари 40 дакъа долуш хила а еза. Эцу кепара цо лачкъийна йолу хӀума догӀа тоьхна чуьра хьа а даьстина и догӀа, я дохийна лачкъийна хила а еза, уьйтӀахь лаьтташ елахь, я кӀетӀахь лаьтташ елахь, хьан эцчахьана йолуш елахь, я базарахь лаьтташ елахь и хӀума, тӀаккха а ца доккху цуьнан куьг. ХӀунда аьлча уллехь ю иза. Цуьнан маьӀна дац цунна таӀзир ца до боху. Цунна кхин таӀзир дийр ду, масала, цхьа гӀуда тухур ду цунна, къедо цуьнан хьаьжжина. Амма куьг доккхур дац цуьнан. Эцу кепара зина дича тӀулгаш туху олу вай, иза цхьана агӀор ирча хета иза, амма цӀа далахь иза АллахӀан хьукам ду, делахь шозлагӀа муха ду иза? ТӀулгаш туху цунна нагахь санна иза зина деш гина виъ теш хиллехь. Я эцу стага ша мукӀарло динехь, ша и зина дина аьлла. Амма и АллахӀан хьукмаш ду уьш. Стаг вийча чӀир йоькъу, амма и муха ду, цӀа далахь цигахь хьукам хила деза къедо дина. Баккъал эцо и вийна аьлла. И ша стаг вийна волу стаг хила везаш ву иштта кхиъна, хьекъал долуш а. Вен гӀерташ вийна а цо. Цо цунна тоьхна йолу хӀума стаг вуьйш хӀума хила а еза. Масала, цо цунна гӀаж тоьхна, важа охьа а воьжна велла. ТӀаккха цунна тӀе чӀир южур яц, хӀунда аьлча гӀаж тоьхча дукхахьолахь стаг ца ле. Масала, топ тоьхча стаг ле. Цундела топ тоьхна, масала, я цхьа лече урс тоьхна цо цунна. ТӀаккха и стаг цо вийнехь, тӀаккха цигахь кхо хӀума билгал долу. ДӀакховдадо гергарчу нахана. Цхьаъ, я чӀир йоькъу аш, я 100 эмкал хьаоьцу аш, я гечдо аш. Хьажал, шарӀо кхаа хӀуманах цхьа хӀума ду кховдош. Цхьаболчарна моьтту, масала, «ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب». ХӀай хьекъал долуш болу нах, шуна чӀирехь дахар ду шуна аьлча, стаг вен ма вина, сиха бевдда бахана и вен веза моьтту. Иштта дац и, шарӀо кхачийча бен вуьйш вац иза. Эцу гергарчу наха чӀир харжахь, тӀаккха воь иза. Цо вийначу кепара, нагахь санна цо и вера дацахь, шарӀан дуьхьал догӀуш хӀумашха хӀума. Масала, цо иза къаркъа малийна вийнехь, я хьийзавина вийнехь, цо важа вуьйчу хенахь чӀиранна къаркъа малор дац, я хьийзор вац иза. ХӀунда аьлча иза шарӀе хьарам долу дела. Цундела и хӀумаш иштта ду. ЦӀе кхоьллинехь 90 гӀаж туху, къаьркъа меллехь 40 гӀаж туху, иштта кхидӀа а. Амма АллахӀан хьукмаш ду уьш лардан дезаш долуш. Делахь гергарчу нахах цхьаъ бен вацахь, ша къинтӀера волу цунна аьлла, чӀир тӀера дӀаели. Цхьаъ бен ца вацахь. Цигахь дуьсуш дерг тӀаккха я 100 эмкал хьаэцар ду, я уьш къинтӀера болор бу, ду кхидӀа биснарг. Амма АллахӀан хьукмаш ду уьш, уьш лардан дезаш ду. Амма таханлерчу дийнахь цара хӀун до? Парламент кхуллий, цигахь кхеташо хьагулйо я стаг вийча чу вулла, 3 шаран тӀера, 15 шаран тӀе кхаччалц. ТӀаккха я хӀоккхул гӀуда туху, хӀума лачкъийча чу вулла, я гӀуда туху. Цунна и хӀумаш дац, аьлча шарӀехь дац уьш. Цундела шарӀехь хила дезаш ду и хӀуманаш, нагахь санна и нах балахь бусалба. И боху вай. فهل في الكفرة الفجرة المشرعين ما يستحق أن يوصف بأنه الإله الواحد؟ ХӀинца и хьукмаш дохуш берш, уьш буй ала йиш йолуш, шаьш иштта Дела ву аьлла, ша-ша Дела ву аьлла, ша-ша хӀума деш ву иштта аьлла, кхуллуш ву аьлла, дера вац, цхьаллиг цхьаьнгахь дац и сифат. Цхьаллиг цхьаьна бакъо яц ша Дела ву аьлла. Амма буй иштта нах, дера бу. ЦӀа далахь цхьаберш шаьш делой бу бохуш хуьлу. ФирӀавн санна, масала, «أنا ربكم الأعلى» аьлла цо. Ша шу уггар воккха волу Дела ву аьлла. Амма цхьаберш маттаца а ца олуш, амма шайн Ӏамалца гойтуш хуьлу. Уьш муха гойту? Муха гойту цара? Дера гойту шайна луучу кепара хьукмаш дохуш хилар. Хьанал дерг хьарам, хьарам дерг хьанал деш хилар, эцу стага шен Ӏамалца, шен леларца гойтуш ду, ша Дела ву бохуш. Маттаца хьан ца ала а, амма ахь аьлча ша ца боху эр ду цо. Амма АллахӀан хьакъ къуьйсуш ву иза, цу кепара ша Дела ву бохург ду цуьнан шен Ӏамалца. Цундела хуьлу иза тӀагӀут, цундела хуьлу иза мушрик, цундела волу иза дин чуьра ара. وأن كل شيء هالك إلا وجهه، وأن الخلائق يرجعون إليه. Иштта массо а хӀума хӀаллакьхир долуш ду, цхьа АллахӀ Дела воцург, и даиман вуьсур волуш ву. لمن الملك اليوم, эр ду цундела АллахӀ Дала. Хьаьнгахь ду паччахьалла? Ша жоп лур ду, жоп дала цхьа а хир вац. لله الواحد القهار. АллахӀан ду хьукум, ша цхьаъ волуш волу, массо а хӀума эшийна а волуш волу аьлла. تبارك ربنا وتعاظم وتقدس أن يوصف أخص خلقه بصفاته. АллахӀ ву и беркате лекха а, цӀена а, сийлахь а, АллахӀан бен бакъо яц и сифаташ шен ду ала. АллахӀегахь бен и сифаташ да дац. Массо а хӀума кхоллар, массо а хӀума хазар, массо а хӀума хаар, массо а хӀума гар а. ТӀаккха вукхара шайгахь и сифаташ ца хиларх терра, церан бакъо яц шайгара хьукмаш даха. ومن الآيات الدالة على ذلك قوله تعالى, иштта кхин аяташ ду, эцунна тӀетевжина, бух хьагойтуш вайна олуш АллахӀ Дала: ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير, боху Дала кхечанхьа. Царна и хӀунда хилира хьуна аьлча, шайга кхайкхича, АллахӀан нийса цхьана хьукме гӀой вай, нийса АллахӀан цхьа хьукам дӀахӀоттадай вай, АллахӀан нийса цхьана хьукмица къастам бей вай, вайна юкъадоьлла долу хӀума, АллахӀан цхьана хьукмица дахий вай аьлча, дуьхьал бовлара уьш, керстанал дора цара. Амма АллахӀаца накъост вечу хенахь, цигахьа реза хилара уьш. Ткъа хьукам ша дерриге шен ма ду, боху АллахӀ Дала, ша лекха а волуш волу, воккха а волуш волу. فهل في الكفرة الفجرة المشروعين النظم الشياطينية من يستحق أن يوصف في أعظم كتاب سماوي بأنه العلي الكبير؟ И хьукмаш дохуш верг варий, боху вай юха а. Церан цхьаллиг цхьана бакъо юй, ала йиш йолуш вуй иза, ша массарел лекха а ву, ша массарел воккха а ву, массарел ницкъ болуш ву, массо а хӀума гуш ву, массо а хӀума хезаш ву, массо а хӀума хууш ву, ала йиш юй цхьаллиг цхьана и хьукмаш дохуш болу? Яц церан и ала йиш. И меттахь гучудолуш ду церан гӀийлалла. ТӀаккха шаьш гӀийла хиларх терра, шаьш Ӏехаза хиларх терра, шайн де ца хиларх терра, АллахӀан хьакъ ца къуьйсуш, муххале а, муххале а, АллахӀан хьукам леладе, цуьнан хьакъ дӀало. سبحانك ربنا وتعاليت عن كل ما لا يليق بكمالك وجلالك, боху вай. ЦӀена ву-кх хьо, Дела, лекха ву хьо массо а чу хӀуманах, хьайна тӀекхуллуш йолчу цӀарах. АллахӀана тӀекхуллуш йолу цӀарах и хӀун ду? АллахӀан пурба доцуш, шегара хӀума хьанал ду, хьарам ду бахар. Иштта АллахӀ Дала кхидӀа хьагойту вайна: ومن الآيات الدالة على ذلك قوله تعالى. Иштта лекха волчу АллахӀ Дела кхидӀа аят хьадаладо вайна: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة. Дала боху, хьовсийша, ахьа алахь, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьовсийша, нагахь санна АллахӀ Дала даиман буьйса хилийтича, эхарт де тӀе кхаччалц, цкъа а де ца доуьйтуш, серло ца йоуьйтуш: من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Мила вогӀур ву шуна АллахӀ Дела воцург кхин, серло йохьуш, нур дохьуш? Ла ца дугӀу аш, боху Дала. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة. Юха а дӀаалахь цаьрга, боху Дала. Нагахь санна АллахӀ Дала эхарт де тӀе кхаччалца де хилийта шуна сил, буьйса а ца йоуьйтуш цкъа а. من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه. Мила Дела вогӀур ву шуна ша АллахӀ воцург, аш садаӀа шуна буьйса йохьуш? أفلا تبصرون, шуна ца гу, боху Дала. ومن رحمته, шен къинхетам хилар ма ду, боху АллахӀ Дала: جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله. Шуна буьйса а хилийтарна, шуна де а даларна, аша шайн садаӀа а буьйсина, шайн ризкъ лаха а дийнахь, ولعلكم تشكرون, аша шена баркалла алархьама. АллахӀ Дала и ша беш болу и шен болх вайна хӀунда буьйцу хьуна аьлча, де даийтар, буьйса яийтар. Вай шен ойла а йина, вай шена хастам беш, вай шен хьукам леладархьама. Аьлча АллахӀ Дала вай кхоьллина ду. Цу кепара АллахӀ Дала вай кхоьллина хиларх терра вай Цунна Ӏибадат дан дезаш ду. Амма цу юкъа йовла АллахӀ Дала вайна делла хӀумаш ду. Ялар, яхийтар, йохкар, эцар, пачхьалкх кхоллар, хьалхаваьлла цхьаъ хилар, тӀехӀоьттина цхьаъ хилар, эскар хилар, латта хилар. И хӀумаш ду АллахӀ Дала вайна делла. Цундела АллахӀ Дала и вайна Ша делла долу хӀуманаш, хӀара шайн хӀуманаш иштта леладелаш аьлла, хьаделла хьукмаш ду, низамаш ду шарӀехь. И низамаш леладе, и шарӀ леладе боху Дала вайга. Цундела боху хӀокхо: فهل من مشرعي القوانين الوضعية من يستحق أن يوصف بأن له الحمد في الأولى والآخرة؟ И шайгара хьукмаш дохуш болу и нах, эцу парламенташка охьа а хевшина, цаьргахь дуй цхьа хӀума дуьненахь, эхарт дийнахь хир долуш долу? وأنه هو الذي يصرف الليل والنهار، مبينا بذلك كمال قدرته وعظمة إنعامه على خلقه. Иштта и АллахӀ Дела ма ву де-буьйса доуьйтуш вайн ниӀмат луш. Цхьа вуй цара охьа а хиъна де-буьйса доуьйтуш я сацо а? Вац. سبحان خالق السماوات والأرض جل وعلا أن يكون له شريك في حكمه أو عبادته أو ملكه. Цу кепара АллахӀ цӀена ву, стигалш, латта а кхоьллина волу, лекха а ву и, сийлахь а ву иза, шеца накъост вац цуьнан. Цундела цуьнца накъост ван йиш йолуш дац, бакъо яц цунна Ӏибадат дар тӀехь а, أو ملكه, я цуьнан пачхьаллехь а, أو حكمه, я цуьнан хьукмехь а. Цу кепара стаганна ша бусалба хила, цо дӀахӀотто дезаш дерг шарӀ ду, цо харжа дезаш дерг шарӀ ду, цо къобалдан дезаш дерг шарӀ ду, цо лело дезаш дерг шарӀ ду. ШарӀаца ваха везаш ву иза. Цу кепара кху аяташ хӀун гойту аьлча, хьо муьлха аят чу хьаьжча а, ахь лелош долу ша долу хӀума шарӀаца леладан дезаш. Олу, вай я цкъа иштта а дина, юханехьа бусалба пачхьалкх дӀахӀоттор ю. Аьлчи, бусалба пачхьалкх дӀахӀоттаяр и дика ду хьан, амма цу тӀе боьдуш болу неӀ дика бац хьан. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта диний хьажа, Маккахь болу хьан мушрик нах цкъа Ӏеха а бина, ле а бина, тила а бина, я Мадинатехь болуш болу жуьгтий Ӏеха а бина, ле а бина, тила а бина, бусалба пачхьалкх кхин а кхоьллина, юьнна цӀеххьана гучудевр ду вай бохуш, иштта хӀумаш лелийний цо, ца дина, хӀунда иштта хуьлуш ца хуьлу иза. Ца дало и иштта. Я хьо элчанал, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хууш ву, дукха хууш ву. Ткъа цо и пачхьалкх муха кхоьллина хьажа, и меттахь ша дерриге хьан гучудолу хьуна. Цо муха къахьегна хьажа, и меттахь ша дерриге хьан гучудолу хьуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха ша пачхьалкх кхоллале, цо и пачхьалкх хуьлуш болу цӀена нах хьагулбина. Уьш муьлш бу? Ла илаха иллаллахӀиций нах хьагулбина цо. Беха а боьхуш, Делега, масала, я АллахӀ, шина Ӏумарх цхьа Ӏумар ло ахь шена, аьлла цо. Я Абу ЖахӀли цӀе хилла Ӏумар, я Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху. Дала велла цунна цхьаъ. Аьлчи и къонахой гулла а белла, церан коьртеш чу ла илаха иллаллахӀ дижина, уьш цхьа вежарий хилла, тавхьидан тӀехь гулбелла уьш. ТӀаккха дӀакхайкхийна цара, тӀаккха дӀахӀоттийна цара и пачхьалкх. И бохург хӀун ду аьлча, керста нахаца хьан гӀуллакх хир дац, керста нах хьоьга Ӏеха лур бац. Цундела бусалба нах тавхьидан тӀехь гулбала безаш бу, ла илаха иллаллахӀан гонахьа гулбан безаш бу. АллахӀан шарӀ хьа а эцна, цо бохучу кепара цу некъаца дӀабаха безаш бу уьш, и бусалба пачхьалкх кхоллар тӀехь. Амма некъ кхиниг болуш, бусалба пачхьалкх хуьлу бохург, иза бусалба динехь къамел дац. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.